ክቡራትና ክቡራን ተመልካቾቻችን እንደ መስቀሉ ፍቃድ አመት ከስድስት ወር በኋላ አንድ እንግዳ የኦቤን ሆርን አፍሪካ ስቱዲዮ ምርቃት ላይ አግኝቻቸዋለሁ። እንግዳዬ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ናቸው። እስከ ፕሮግራማችን ፍጻሜ ተከታተሉን። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ እንኳን ወደ ስቱዲያችን በሰላም መጡ። እንኳን ደህና ቆያችሁኝ። እንኳን ደስ አላችሁ። እንግዲህ ዛሬ ከርሶ ጋራ ይህንን ቃለ መጠየቅ ማድረግ ያስገደደኝ ምክንያት ለህዝቡ ግልጽ መሆን ያለባቸው ነገሮች ስላሉ ነው። የመጀመሪያው ጥያቄ ከሰሞኑ በአንዳንድ ቦታዎች በተለይም በማህበራዊ ድረገጾች በስፋት ዶክተር አብይ አህመድ ኦሮሞ አይደለም እየተባለ ነው። በእውነት ግን ዶክተር አብይ አህመድ ኦሮሞ አይደለም? በኦሮሞ ባህል ውስጥ ኦሮሞ ባዕዱን አስተምሮ ስም አውጥቶለት ኦሮሞ ያደርጋል እንጂ የራሱን ጅራፍ የራሱን ሰው ኦሮሞ ያደርግም። እኔ እንግዲህ ተወልጄ በ14 በ15 አመት ውስጥ ላለፉት 29 እና 30 አመታት ለኦሮሞ ስም ለኦሮሞ ጉዳይ ስለ ኦሮሞ ነው ስታገል የነበረው። መጥቼ ጠቅላይ ሚኒስትር እስከመሆን ድረስ ለአንድ ቀን እንኳን እንደዚህ አይነት አስተያየት ሰምቼ አላውቅም። ኦቤን ከመጀመሪያው ነበርኩኝ። ኦሮሞ ስለሆንኩኝ ስመራችሁ ሳሰለጥናችሁ ነበረ። ኦሮሞነቴ ጥያቄ ሆኖ ተነስቶ አያውቅም። አሁን ጠቅላይ ሚኒስትር ከሆንኩ በኋላ ትላልቅ ሐሳቦችን ማመንጨት የማይችሉ ሰዎችና ድል ማምጣት የሚችል ፖለቲካ መቅረጽ የማይችሉ ሰዎች እንደዚህ አይነት አሉባልታዎችን እንደሚያወሩ ሰማለሁ። ይሁን እንጂ ትውልዴ በኦሮሚያ ምድር ላይ ነው። አባቴና እናቴ ኦሮሞዎች ናቸው። ኦሮሞ ብቻ ሳይሆኑ አርሶ አደሮች ናቸው። ገጠር ውስጥ ነው ተወልጄ ያደኩት። በሻሻ ማለት እንግዲህ ቀበሌ እንኳን አይደለችም። ተወልጄ ያደኩበት ሀገር ቴሌቪዥን የለም፣ መብራት የለም፣ መንገድ የለም። በቃ ንጹህ ኦሮሞ ነኝ ማለት። ይሁን እንጂ ኦሮሞነት በደም ብቻ አይረጋገጥም፣ በተግባር ነው የሚረጋገጠው። እኔ ኦሮሞነቴን ለኦሮሞ ባለኝ ቁጭት ራሴን ሰጥቼ ታግዬ ከጓዶች ጋር ድል አምጥቼ የራሴን ማንነት አረጋግጫለሁ፣ እውን አድርጌያለሁ። ይህ በአዲስ መልክ ማንሳት ብዙም በርግጥ አልቸገርም። ይሁን እንጂ እንደዚህ አይነት ነገር ሲነሳ በጣም ገርሞኝ ከኛ አካባቢ የመጡ ሽማግሌ ያግኝቼ ነበርና ምንድነው የኛ ሰው አንድ የተነሳ ሰው ለመስበር ለማሳነስ ነው የሚረባረበው? መስራት ማሳደግ የማንወደው ለኦሮሞ እንደዛ እየታገልን ዛሬ ለምንድነው ጥያቄ የሆነ ብዬ ጠይቄያቸው ነበር። ለምን መሰለ አባቴ እንደ ድሎ ነው ኦሮሞ ብቻ ሳይሆን ሁለት ሙሉ ቃል በአማርኛ መናገርም አይችልም። እንደምን ዋልክ እንደምን ማለት በአማርኛ አይችልም። እናቴ ሁለቱን ትናገራለች። አባቴ ግን ምን እንደሆነ አላቅም፣ በጭራሽ አያቅም። እንደዚህ አይነት ጥያቄ ያሳደገኝ ህዝብ የሚያውቀኝ ህዝብ አይጠይቅም። ይሁን እንጂ መጥፎ ባህል ስለሆነ ነው ይህንን ጥያቄ መመለስ የፈለግኩት። እኚህ ሽማግሌ ታዲያ አስጠይቃቸው የሚደንቅ ነገር አጫወቱን። ይህ እኮ በሀገራችን አዲስ ነገር አይደለም፣ በተለይ በህዝባችን በአዲስ መልክ እየተስፋፋ መጥቶ ነው እንጂ በሀገራችን አንድ ሰው ተነስቶ ትንሽዬ ኪዮስክ ሱቅ ቢከፍት ይህ ሰው ለሊት ጅብ ሲጋልብ አድሮ ሰላቢ ነው፣ የሰዎችን ገንዘብ ነው የሚሰበስበው፣ ጠንቋይ ቤት ሄዶ እያረደ ነው እያሉ ስም ያወጡለታል። ሰው ትንሽ ሻል ያለ ነገር ከሰራ ለፍቶ ሰርቶ አግኝቶ ነው ከማለት ሌሊት ጋልቦ ነው ጅብ ላይ ወጥቶ ነው ሰብስቦ ነው ሀብት ያፈራው እያልን እንደዛ እያልን ያደግ ነው። ወደ ላይ የወጣ ነገር አንወድም። ያማረ ወደ ላይ ከፍ ያለ ነገር ስናይ የእኛ ከማድረግ ይልቅ ገፍተን የባዕድ እናደርጓለን። እሱ ነው አድጎ የደረሰብ እስካሁን ብቻ እኛ ውስጥ ጠቅላይ ሚኒስቴር የሆነ ስለሌለ እንደዚህ የሆነው እንደዚህም ድረስ ያደገው ለዚህ ነው አሉኝ። ሐሳባቸው በጣም ደነቀኝ። ከሌላም የትግል ጓዴ ጋር ይህንን ጉዳይ ስናነሳ እውነታቸውን ነው፣ ግን አንድ የጠፋ ነገር አለ አለኝ። ጠቅላይ ሚኒስቴር ስትሆን ይህ ተነሳ እንጂ ኦሮሚያ ላይ እኮ ይህ ጉዳይ የነበረ ነው። ኩማ ደመቅሳ ሲመጣ ኦሮሞ አይደለም፣ ሙክታር ሲመጣ ኦሮሞ አይደለም፣ አባዱላ ሲመጣ ኦሮሞ አይደለም ማለት አዲስ አይደለም። ወደ ላይ ወጥቶ መሪነት ቦታ ላይ ተቀመጠውን ረድተ ስራው ሰርተ ፍሬ እንዲያፈራ ከማድረግ ይልቅ መስበር ይበዛል።
የማሳነስ ይበዛል። እንደዚህ አይነት ነገር ኦሮሞነትን ማንንም ሊሰጠኝም ሊቀበለኝም ሊቀማንም አይችልም። ኦሮሞነቴን አውቄ የኦሮሞን ህዝብ ትግል ተደራይቶ አንድ ሆኖ ድል እንዲያመጣ ከመታገሉት ውስጥ አንዱ ነኝ። የኦሮሞ ህዝብ ትግል ከጫፍ እንዲደርስ ቅርጽ እንዲይዝ ካደረጉት ውስጥም አንዱ ነኝ። ዛሬ ላይ እኔ ያሰለጠንኳቸው እኔ ያዘጋጀኋቸው በእንዲህ አይነት ስልት በእንደዚህ አይነት መንገድ ነው የምናሸንፈው ብዬ መንገዱን ያሳየኋቸው ሰዎች ኦሮሞነቴን ጥያቄ ውስጥ ሊያስገቡት አይችሉም። ኦሮሞነቴን ከማንም በላይ የሚያኮራኝ ከሁሉም በላይ የሚያስደስተኝ ኦሮሞ እሴት ውስጥም መልካሙን ጥሩውን የሚያምረውን አውጥቼ ሌላው ህዝብ ለማሳየት የምጠቀምበት ውጪ ብዙም የሚሰማኝ የሚያሳዝነኝም አይደለም። የኦሮሞ ህዝብ እንደዚህ አይነት ጥያቄ እንደሌለው አውቃለሁ። ባህላችን ውስጥም እንደሌለው አውቃለሁ። ይሁን እንጂ ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ትልቅ ነገር ሰርተ ህዝብ መሰብሰብ ሲያቀት ራስን ገፍተ ባድ ታደርጋለህ። የራስን ገፍተ ባድ ማድረግ አይደለም የኦሮሞ ልማድ፣ ባዕዱን አስተምረ ጡት አጥብተ ኦሮሞ ማድረግ ነው። ስለዚህ የኔ በደምም በታሪክም እንደዚህ አይነት ነገር ለማንሳት በጣም ያስቸግራል። በደምም ከሆነ በትግል ውስጥም ባሳለፍኩት ታሪክም እንደዚህ አይነት ነገር እንደዚህ አይነት ሁኔታ ለማንሳት በጣም ስለሚያስቸግር ነው። ይህን ትርፍ የሌለው አሉባልታና የኦሮሞን ህዝብ የማይጠቅም ስለሆነ እኔ ስራዬ ኦሮሞነቴን አሳይቻለሁ። ከኦቤን አንስቼ በየርኩበት ሁሉ መሰረት የሚሆን ኦሮሞን ከፍ አድርጎ በማሳየት የሚችል ስራ ሰርቻለሁ። እንደ ሀገርም ይህንን ማድረግ እፈልጋለሁ። ከዚህ ውጪ ዓላማ የለኝ። ለሰውም አንተ ብሔር ይሄ ነው ያንተ ብሔር ያኛው ነው አልለው። ራሱ ነው እሱ ራሱ ነው የሚነግረኝ። እኔ አልነግረው ማንነቱን የሚያውቀው ራሱ ነው። እኔ ይሄ ነኝ ብዬ ከመጣው ያልኩትን በስራ ካሳየው ሰዎችን በማካተት ስራ በመስራትም ምንም ችግር የለብኝም። የኔ ብዙ ጥያቄም የለውም። እናንተ ደግሞ የሚዲያ ሰዎች ናችሁ። ከዚህ በፊትም እንደ ድል ሆኖ አባቴን አናግራችኋል። አገሬ ሩቅ አይደለም። ሄዳችሁ ጎረቤቶቼን ቤተሰቦቼን ያሳደጉኝን ህዝብም መጠየቅ ትችላላችሁ። ኦሮሞነቴን የሚሰጠኝ የሚከለክለኝ ከብጀምቶታ ኦርዶፍቶታ ኬኛ አከሲም ብሮ መስቀላ ወጋብ ጀጃ አምቦዳ ኬሱማን ቶኮ ኤባ ኦርና አፍሪካ ስቱዲዮ ኬኛ አራ አረቲ ኦቤን ንትን አርገደ ኬሱማን ኮ ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አይመዲዳ አንገት ሙረ ቆጲ ኬኛቲ ኖርዶፋ ንፋናቱራ ከበጀው ሚኒስትር ሙሜ ዶክተር አብይ አይመድ በገነጋዳን ጋራ ስቱዲዮ ኬኛት ነው ልፍተኒ እንስኒንጀዳ ገነጋን ነው እንደን በገመደ ኡልፋዳ እጋን ጉያ አረጋና እስንፋና ጋፊፍ ዴቢ ጎቹፍ ወንነ ድርቅሲስ እሞታ ኡመታ ፈተው ይፈተው ቀበንት ጅሩ ጋፊንኪ የከጀል ቀባ ዴኛ ከና በከተ ኩቶኮ ከሱመቱ ሚዲያ አሰረት በልናን ናሞኒከን ወዴሰን ዶክተር አብይ አይመድ ኦሮሞሚቲ ከጀሉ ቱዴማ ዶክተር አብይ አይመድ ጉማን ኦሮሞሚቲ አዳ ኦሮሞ ከሰቲ ኦሮሞን ኦርማ በርሲፈቴ ሞጋፈቴ ኦሮሞ ጎዳ መለቀጨው ፊ ነሞፊ ኦርማን ጎዱ አኒጋ ጠለጤ ወጋ ኩዳ አፍር ኩረሽን ከሰቲ ወጎተን ዲደሚ ሰገል ዲደሚ ወጋ ሶዶም ደርቢፍ መቃ ኦሮሞፍ ዲም ኦሮሞፍ ዋይ ኦሮሞፊን ቀብሳጅራ አመን ኡፌ ሙምጨ ሚስተራተት ጉያቶኮ መሚ ኮሜ ከሲ ደገም በኩ ኦቢኤን ጀልቀበራኒ ጅራ ኦሮሞዋንንቴፍ እሲንገጊሴራ ሲሌንጊሴራ ኦሩማንኮ ጋፊቴ ኤኬም በኩ አመ ኢገኒ ሙምጨ ሚስተራተ ያሲት ነሞኒ ያደጉ ጉዳ ቡርቅሲሱን ደንደኝ ነሞኒ ሲያሰ አዴሜ እንጂፈኑ ፊዱ ደንደው ከለቲዳን ቦጮ ሂንደንደኝ ወደለከሲ ካሰኒ ከርበተን ነነጋ ሀተ ኡመሌ ለሎኒኮ ደቺ ኦሮሚያ ኬሳ አባ ፋቲኮ ኦሮሞዳ ኦሮሞዱዋ ኦሶንታ ቆናምብልቶታ ባዲያ ኬሰቲን ደጉደደ በሻሻይቹ ኒጋ ገንደስ ሚቲ ቢየነ ደትጉደደ ቴሌቪዥን ንጅሩ
ibsaan injiru daandiin injiru oromo masa qulqulluuti jechuudha haa ta'u malee oromummaani dhiigaan duwwaa mirkanaa'u gochaa mirkanaa'a ani oromummaa koo gaabbii an oromoof qabu of kennee qabsaa'e jaalawwan koo wajjin injifannoo fide eenyummaa ofii dhugoomsee injira kana akka haaraatti kaasuudhaaf baay'ee rakkadhu haa ta'u malee eega dubbiin akkasii kun ka'ee baay'ee na dhibeetu jaarsa tokko naannoo keenyaa biyya keenyaa kan dhufan argadheen dhiyeenyatti dubbiseen ture maaliif akkas ta'aa namni keenyaa waan ba'ee waan ol ka'e tokko cabsuu irratti xiyyeeffata ijaaruun barbaadu waa'ee oromummaaf amma kana dhamaanee qabsoofne akkamitti gaaffii godhaa kan jedhu kaaseen ture maaliifi. Abbaan koo akka carraa ta'ee oromummaa duwwaa osoo hin taane jecha guutuu lama amaariffaan dubbachuu hin danda'an akka moolte fayyaa keedha jechuu amaariffaa hin danda'an armiin keeyyee lamaan hin dubbatu abbaan keeyyee garuu amaariffa cirumaa hin danda'an waan isaan beeku kanaan itti harrafamaa guddanne gaaffiin akkasii ummanni na beeku ummanni na guddisee akka hin qabaanne nan beeka. Haa ta'uyyuu malee garuu aadaa gadhee waan ta'eefini deebii deebisuu barbaada. Jaarsa kana gaafan gaafadhu waan dinqinaa kaasan kuni koo waan haaraa mitiin biyya keenyatti keessattuu uummata keenya keessatti akka haaraatti dagaagaa dhufeeraa naan jedhan maali jennaan biyya keenyatti namni tokko ka'ee suuqii xiqqoo tokko kiyooskii wayii banannaan namichi kuni halkanii waraabessa irra beeku gulufaa oolaa sassaabduu qabaa qarshii namaa sassaabaa. Mana warra beektotaa deemaa qalaa oolaa jedhanii maqaa baasuu fi namni xiqqoo waan fooyyee hojjetee jennaan waan gaarii hojjetee jennaan hojjetee dadhabee fide jechuurra halkan gulufee waraabessa irra ba'ee sassaabee akkaataa kanaan qabeenya horate jechaa guddanne waan ol ba'ee hin jaallannu waan bareedee waan ol ba'ee gaafa agarru keenya gochuu caalaa dhiibnee kan ormaa goona isatu guddatee sirratti qaqqabe hanga amma. Namoonni keessaa ba'ee muummicha ministeeraa ta'e waan hin qabaanneef as geenyetu waan si agarreef akkas goonee naan jedhan baay'een dinqisiisa yaada isaanii jaallee biraa wajjin gaafa kaasnu inni immoo dhugaa isaaniiti garuu waan tokkotu badeedha muummicha ministeeraa gaafa taatu akkas ka'e malee oromiyaa irrattis dubbiin akkasii ture gaafa kumaa dammaqsaan dhufu oromoo miti gaafa muktaar dhufu oromoo miti gaafa baalulaa dhufu oromoo miti jechuun haaraa miti nama ol ba'ee gaggeessummaa. Irratti xiyyeeffatee hojjetu gargaartee akka hojiinsaa fiixaan ba'ee firii buusu caalaa cabsuutu baay'ata kan jedhu naa kaase wanti akkasii kun oromummaa eenyumtu naa kennu narraa fudhachuu hin danda'u oromummaa koo bareen qabsoon uummata oromoo gurmaa'ee tokkoomee injifannoo akka fiduuf warra qabsaa'an keessaa isa tokko tooftaanii qabsoon uummata oromoo fiixa ba'uu karaa kam kan jedhu. Warra boce keessaas tokko ana har'a ga'ee namoonni ani leenjise namoonni ani qopheesse namoonni tooftaa kanaan moona akkaataa kanaan moona hidhee karaatti agarsiise oromummaa koo gaaffii keessa galchuu hin danda'ani oromummaan koos hundaa ol kan na boonsu hundaa ol kan na gammachiisu oromummaa keessaa duudhaa oromoo keessaas isa gaarii isa bareedaa baasee uummata kaaniif mul'isuu kan itti fayyadamu itti gargaaramu alatti baay'ee kan itti dhaga'amu kan na gaddisiisus miti uummanni oromoo gaaffii akkasii akka hin qabaanne nan beeka aadaa keenya keessas akka hin jirre nan beeka haa ta'uyyuu malee eega dhiwaasitti gaafa waan guddaa uumtee uummata sassaabu rakkattu kan ofii dhiibdee orma goota dhiibdee orma godhuu miti duudhaan oromoo orma barsiifattee harma hoosistee oromoo gochuudha kanaaf inni kan koo. Dhiigaanis seenaanis wanta akkasii kaasuuf baay'ee nama rakkisa dhiigaanis yoo ta'e seenaan qabsoo keessatti dabarses akkaataa kanaan kaasuuf xiqqoo nama rakkisa waan ta'eef kuni jette jettee bu'aan buusne kan uummata oromoos hin fayyadne waan ta'eef ani hojii koodhaan oromummaa koo agarsiiseen jira OBN irraa kaase bakka hin deeme hundatti waan bu'uura ta'u waan oromoo ol kaasuu mul'isuu danda'u hojjedheera akka biyyaattis kana gochuun barbaada. Kaayyoo kana alatti hin qabu namaanis ati sabni kee kana sabni kee sana jechuun barbaadu isa natti maa natti dhimamti eenyummaa ofii kan beeku isa
ani kana jare dufe jennan waan jare isan mo dugaran hoji tagasu dandeyennan nama Ahmad de hoji chudaf baye rakon qabu kan ko baye gafin qabu sin mo remediati kanandura akacharate abakos dubistanitu biyiko fagomiti demdani ollako matiko motana gudise gafachu dandesu oruma namni nakennus narra furachu si indan dawjechum barbat.